Хьайн тиша мача хьан хийца реза вуй? Дела, ваша, ваша, суна чӀогӀа еш мача, ваша, хуьйцийла дац цхьана. Саваш, саваш. Салам алейкум. Хьан мача хуьйций кху чуьра цхьаьна? А, ца хуьйцу, да. Хьайн тӀера мача, хьан мача хийца реза вуй? Дела, я ж бью, бью, хийца, я вот. Давай, угу, я. ХӀун ю размер? 42 или 43. Хуьйцу вай? Вот убайда. Ца. Так что, центр вар. Hello, hello. А, можно? Хьан мача хийца реза вуй кху чуьра цхьаьна? ХӀун мача олуш дац, а хьо реза хилла. Хета? Ху, любой мача хила йиш ю. Может, диканаш хила мега, может, вонаш хила мега. Хийца? Давай, ха, хьая. Реза вуй? Забари, забари, хьая. Короче, мача хьан гин ма яц, мача хьан гойту дуьхьа. Короче, законно мача. Реза питонов. Лела, реза сала. Уже реза хила. Хьаял? Всё, кийча вуй? Муха хета? Муха хета, да? Вон, вон, второй цхьа палка. Уверен, вообще. Ас цхьа оьза волчу, дӀаволчу вац ас сайн роликаш тӀехь. Дика. Ас хӀунга Иштта цхьацца лела, иштта хийца. Цхьацца гочу. Хьай, хьо эшо иштта бач. Хьо эшо иштанаш. Убайда чу хьайон. А, ой, дигара. Дигара. Убайда, дина, 150 раз вухнул. ЧП чу хьай? Обычно. А, иштта, короче, иштта, что. Хьайшна? Нава, ла, инта. Законно мачу. Удавай. Мач мо. Дика. Дика. Хица обменять. Не, два на два кашта. Шин кхаа дина бели, не? Амо хит. Нормально? Шин кхаа дина бели. Яц, яц. Примерно есть. Короче, мач дӀайохкуш шун, каринчун дӀая ишо шун. Мич дӀайохкуш гойту. Также Убайда чу дӀавечу акция ю шун 1 плюс 1 до 13-го числа. Цундела сих шайн хӀумаш эцкхи. Ссылка в описании. Арми, мича ссылка? В описании. Да.